Hello, nagasat nga aldaw kada kayo amin nga kakabsat. Kakabsat nga dingdingag iti daytoy nga oras ti programa tayo awis ti pannakaisalakan. Tiyempo naman nga agtitipon tayo babaan iti ere daytoy nga estasyon ti radyo radyo ti Radpas ket sabay kumata naragsak ti tunggal may sa kada tayo amin nga dingeg iti daytoy nga programa tayo. Kumusta kayo amin nga kakawsat? Nagiti nakatutok itat na iti radyo kastamot iti telebisyon. Nagiti madama nga buy-buya itat na kat ni Apo Dios ti mangbendisyon iti tunggal may sa manen kada kayo kakawsat. Nagiti kakawsat tayo iti gagayam tayo iti Facebook. Kumusta kayo amin kakawsat? Dagiti texter tayo, dagiti sponsors tayo iti daytoy nga programa ni Apo Dios ti maidaydayaw iso ti mangbendisyon iti tunggal may sa kada tayo. Alawen iti panagpatpatuloy tayo kakawsat. Muna mapantayo ijay sungbat. Dayjay saludsud tayo idi na palabas nga Domingo. Nya dayjay saludsud tayo kakawsat. Medyo narigatan dito medyo narigatan dito nga saludsud Dua nga ebidensya niya dagi dua nga ebidensya nga impakita ni Apo Jesus wenno pagilasinan nga inbaga ni Apo Dios iti dayjay panakitinulag na ken ni Abraham. Hindi nagtulag da nga duwa da Abraham kini Apo Dios. Anya digi ebidensya nga inparang ti Apo wenno maaramid. Ket adamot ti nakasumbat ijay lima. Liman sa o innem digi nakasumbat idi. Ti umuna nga ebidensya datay kuno ti Apo ken kuana manipod ita di chapter 17 ti pakasarakan na daytoy sumbat na daytoy. Iti Genesis, manipod ita saanen nga Abram tinagan mo no digit di Abraham. Dayjay binaliwan ti Apo dayjay nagan ni Abram iti Abraham. Maikadwa iti dayjay mutlaan nga gundaway masapol no matungpal di katulagan masapol nga makugit amin a lalaki. Yan, makugit amin ang lalaki nga dayjay ti mangipakita iti katulagan da nga duwa kini Apo Dios. Isu nga uray ni Abraham jakamo no isu nga mismo tinangkugit iti bagbagina. Ket siyam apulo ket siyam idi nakugit ni Abraham. Nya kinugit na dagijay amin nga lalaki nga ad-adipon na. Kan aminan nga mayanak nga lalaki makugit iti maikawalo nga aldaw. Ket sudayay ti tulag wenno ebidensya nga imparang ti Apo ket tinumpal ni Abraham daytoy. So nga daytoy ti pagpintasan na tinumpal amin ni Abraham dagitoy. Tinumpal met ni Apo Dios dayjay karina kini Abraham. Nga ginggana itat na kaskas di nga ni Apo Dios ket sila lagip kadagiti promises na. So nga kada tayo naibilang tayo muten nga kapututan ni Abraham gapu kini Apo Jesus gapu iti pamati. So nga dayjay dara nga adda kini Abraham dayjay babati pamati na simursurot dita aginggana kini Apo tayo nga Jesucristo. Ket idin ni Apo Jesus dayjay dara ni Apo Jesus nga naipurupok once nga inawat mo addakan iti dayjay dara ni Apo Jesus addamoten ken ka. Isu nga santay nga dumdumlaw no apay nga datayo nga namati kini Apo Dios agkakabsat tayo amin. Agkakabsat kasmay sa nga pamilya apay gapu daytoy iti dayjay dara ni Apo tayo nga Hesukristo. Wow, praise God. Giyaman tayo pagkakabsat tayo kini Apo tayo nga Hesukristo. Ala padaanan nyo kakabsat dayjay saludsod tayo tumanen para intunno umay nga Domingo. At kahit kung nga itultuloy mo dayjay mensahe tayo
may papan iti the must for rapture. Daton iti maika 5 nga iglesia. So dito iti iglesia ti Sardis. Kat ti tema tayo itata iti iglesia ti Sardis ti naipaulog nga tema dito ay remain alive. At talinaad tayo nga sibibiyag iti pamati. Kasi dito yung iglesia ti Sardis, makita tayo nga ada problema. Ado, dagiti natay dito yung iglesia. Kahit kung nabasaan kakawsat iti Revelation chapter 3, verse 1, aging gana iti verse 6, kastoy ti kunana. Ket kinunana kanya, kastoy ti isurat mo iti anghel ti iglesia iti Sardis. Dayto iti mensahe nga agapo iti addaan kadagiti 7 nga espiritu ti Dios ken kadagiti 7 a bituin. Amok dagiti aramid mo. Amok nga agdindinamag asibibiyag ka ngem ti kinapudno na nataykan. Ayan. Isod ka po na nga agriing ka ket papigsaan ti addapay ken ka sakbay amatay ka amamin pinsan. Ta masarakak nga addapay la pagkurangan dagiti araramid mo iti imatang ti Dios ko. Ngarud laglagipam dagiti nasursuro ken nangngeg mo. Tungpalam ida ket agbabawi ka kadagiti basbasol mo. No di ka agriing umayak to ken ka akas iti mannanakaw. Di mo to amo no anya ti oras nga isasangkot ko. Ngem ti sumagmamano kada kayo dita Sardis, pinagtalinaadyo anadalos ti pagan anayo. Ayan, take note dito ay. Ngem ti sumagmamano kada kayo dita Sardis, pinagtalinaadyo nadalos ti pagan anayo. Makipagnakay to kanyak asi kakawes iti puraw ta maikari kayo. Kasto ito ti panakakawes ti agbalegi. Kadyak to punasan tinagan na iti libro ti biyag. Ipaduyakyak kunto tinagan na iti sangwanan ti ama ken dagiti angheles na nga isu ket kukwak. No adda pa nakaawat yu denggen yu marod ti sao ti espiritu kadagiti iglesia. Okay, dito iti mensahe ti Apo iti iglesia ti Sardis. So, ang parang nga makita tayo dito ay nga ti iglesia ti Sardis kakawsat ti ipagarup na si bibiyag na baknang. Iti physical, okay. Iti material, okay, na nabaknang dagitoy nga tattao. Nabaknang dito yung iglesia. Ngayon nung may papan iti spiritual, dito yan kakawsat nga naibilang anatay. Natay. Spiritual life natay. Iso nga adada dagiti makungkunang nga natay iti spiritual nga panagbiag. So, dito iti masapol nga kitaan tayo kakawsat. Gaduma, digay iglesia nga nakaikamkamangan tayo. So, tunggal nakaikamangan nga iglesia kakawsat, maibilang mo daya nga pamilya ti Apo. Kat na duma-duma, adda dagijay makunang nga naragsak nga iglesia, addamot dagiti makunang nga agpapatay nga iglesia. Hantay ka di ang ngay palubos nga agpapatay ti iglesia tayo. Ti iglesia ni Apo Jesus nga nakaikamkamangan tayo. Daday mga mangibagbaga, siyak di makelak iti matmatay nga iglesia. Kaya nang sawen, ti panagigimong agpapatay. Makaturturog dagiti adda sa jay. Pati pastor makaturturog. Ay kat haan nga napintas iti sangwanan ti Apo. Kat damot dagiti mga mangibaga, adya kayatin ti mapan iti dayta nga iglesia. Agpapatay mo ti panagigimong da. Ano daduma kasla angaw dagito ay ngam ore angaw saan nga napintas nga angaw dagito ay kakawsat no di kinapudno
taadada dagiti kakastoy. So, adda kanya tayo nga mangpapintas iti iglesia tapnon iti kasta dayjay ti purpose ti panagtitipon iti iglesia dagiti namati ket tapno agiin nadal ken makasakdo kadagiti na espirituan sursuro nga gapu iti Apo. So nga kitaan tayo kakabsat dagiti iglesia nga nakaikamkamangan tayo ang mga tugid din no kunam nga ada dito iti Apo agpapatay mo't awamot ti mauawatan. So masapol nga kitaan tayo amin dagitoy. Adalan tayo daytoy kakausat may papan iti iglesia ti Sardis. Anya di kahit nga sawen daytoy makungkunang nga dead church. The dead church. Daytoy verse 1 ngamin mabasa ditoy nga kunana amok nga agdindinamag as ibibiyag ka ngem ti kinapudno na nataykan. Agsipod tadayay nataykan kayat na sawen nga adda ka iti dayta nga relihiyon, adda ka nga si papamati kini Apo Dios ngem ti aramid nga na espirituan awanin. Pinukaw mo nga namin pinsan ti Apo iti biyag mo, sikat ti mangiturturay iti biyag mo matlaen. Kasi ti Kristiyano dapat ni Apo Jesus ti mangituray iti biyag mo. Dagi pagayatan saanen nga isu ti masurot no dikit di dagi pagayatan ti Apo. Tapno saan kang maibilang natay. Dead means completely ineffective or utterly useless. Awanan kapaypayan na dahita kakausat. Nga kas iti iglesia ti Sardis, they were physically alive but their works in faith were utterly useless. Naan-anayan kakasat nga awanan ti sir-servina. So, anya ti makita tayo dito padasan tayo nga pagkumpiraran daytoy living church ken dead church. Anya ti nagdumaan na daytoy kasi living ken dead agsupadi dagitoyin, agkontran dagitoy kakabsat. Yeah? So, living church, kayat na nga sawen dito'y natulnog, ngagtungpal, ken saan nga umadayo kadagiti sursuro. Iti pasat tinasantuan nga surat. Dagiti naikabil dito'y kakabsat, dagiti doktrina ti Biblia, dapat saan mo nga panawan dito'y. Saan ka nga nalakang nga mayawan. Ngem daytoy dying church, wano daytoy natay nga iglesia, di da kayat asurutan ti pudno asursuro ti Biblia. Ipapakayat da latadayi kay kayat da. Dayay. Ngem daytoy ti ibaga ti Apo kadakwada. Kuno kitaan tayo di 2 Timothy chapter 4, kastoy ti prediction kakabsat ngamin. Iti 2 Timothy chapter 4 verse 3. Taumay to ti aldaw, adidan to maanusan tinasayaat asursuro. Nudiket, idinto nga adda gagatel kadagiti lapayag da. Mangurnong danto kadagiti manursuro kas mainugot iti kinagaramugam damot laeng. Ket yadayudan to dagiti pagdengeg da iti pudno, ket sumyasida amapan kadagiti parparbo sarsarita. Dumtang to ti kastoy. Dito ti ibagbagana dito na santuan nga surat kakabsat. Nga addan to tiyempo umay to ti aldaw. Adidan to maanusan adenggan dagiti nasayaat asursuro. Ti kay kayatan danton dayjay makaliwliwa iti biagda. Nga uray amuda nga saan nga daytoy ti isursuro ti Apo isu ti kay kayatanda. Dumtang to ti tiyempo, isudan to ti agpili ti pastor na, mangidalan kadakwada wenno mang agbalin nga manursuro da. Kat isuda bagbagaan danton dayay no anya ti kay kayatanda isu ti isuro na. Dayay handa nga kayat, uray no isu ti kayat, ti Apo nga maisuro saan nga isu dayay ti kayat da. See? Suda ti agpili.
Ket dayjay umanamong kadakwada isu ti pilyenda. Wow. Iti biyang ti Apo saan nga kasta kakabsat. Saan nga kasta ti kayat ni Apo Dios. The real living church love much what the Bible says. Amuna nga ipatod. Noon niya ti baga ti Biblia isu ti surutin na. So iti verse 2 kunana ito 2 Timothy 4 verse 2 nga ikas kasabang ti sao kunana imbilin na kini Timoteo umagawa ka iti tiyempo naman ken saan na at tiyempo tumupungar ka mangbabalaw ka mamagbaga ka abuyugan ti amin a panagamos ken ti panangisursuro dati ti gunam-gunam na Apostol Pablo kini Timoteo mangbagbaga ka mangtugnar ka. Nagduman umutugnar ti tao kadagiti saan nga nasayat nga aramid no natamaan ka kiti kagurgura mo ni pastor yon kagurgura mo ni Apo Padi ya tunukan ilunlunod mo nga pumanaw kumadaytan masukatan kumadaytan di ba addigay kasjay amuyo kakabsat no ti mensahe ti Apo ket tumamaking ka ket masaksaktan ka kayat nga masuod admin mensahe ti Apo ken ka. So saan mo nga kagura dayjay agmen mensahe dagi pastor dagi adipon ti Apo nga mangibagbagan no digiti agyaman ka agsipod ta isu ti instrumento ti Apo nga agtimtimok king ka ti Apo. So dagitoy kakausat ti masapol nga kitaan tayo. Now maikadwa ti si bibiyag na iglesia ket pagayat na dagiti fellowship, dagiti panagtitipon. Kahit kung mabasa iti Acts chapter 2 verse 42, kasto iti kunana iti English. They spent their time in learning from the apostles, taking part in the fellowship, and sharing in the fellowship meals and the prayers. Ayan. Dito iti kunana. Nagtalinaada iti sursuro dagiti apostol, ken ti panagkakadwa, ken ti panagpipinisi iti tinapay, ken kadagiti karkararan. So dagiti umuna panagtalinaed kadagiti sursuro dagiti apostol isu ngamin dayto iti pundasyon tayo kakabsat. Iti sursuro nga na espirituan. May kadwa isu daytoy the real church they love fellowshipping. Panag-fellowship, banding. Panagbabanding dagiti Kristiyano uno panagtitipon, panagiinnadal kadagiti sasao ti Apo. So dito ti fellowship nga makungkuna. Sharing, agsi-sharing kayo ta, agiinnadal kayo kadagiti sasao ti Apo. Yan ti natay nga iglesia ket hanapagan ano dagitoy nabannugan iti fellowship. Nabannugan nga mag-encourage kadagiti padanang nga namati. Naumadan. Ada birbirukan da nga dagiti pagayayatan ti bagbagida mutlaan. So nga ti kayatan da nga pagsasaritaan ket ti may panggap ti problema, dagiti bad news, panang kritiko kadagiti sabsabali kadagiti leaders ti iglesia, panang kritikar da iti pastor da uno padi manusuro. Dagito iti pagayayat da. Dagito iti topic da no agtitipon da. Iti iglesia nga si bibiyag kakabsat excited da iti fellowship. Maragrag sa kanak numangmangag ko nga dayjay dadagiti ko aglalo itatata MECQ manen dagiti gatherings dagiti kakabsat. Na fellowship dagiti kakabsat nga babae launay ket masaysayangan da. Masaysayangan da agsipud ta napinding ti fellowship iti bigbigat. Nukas jay kay nasawon nga pagayayat mo nga makiatindar kadagiti kakastang nga fellowship. Pagayayat mo nga pagpapatangan nyo nga si ayat dagiti sasao ni Apo Dios. Nga isu timang padakkel iti pamati ti tunggal maysa. They love to support the church.
Dito iti iparparang na dito fellowshipping. Nya pa iti Acts chapter 2 verse 42 mutlaan, and the breaking of bread. Panagpipinisi iti tinapay. Anya ti kayat ng sawan dito ay kakabsat. A living church love to study the Word of God, sharing one another, pray for one another. Dito iti iparparang na dito panagpipinisi iti tinapay. Nga iti panagtitipon, panagigimong ngamin, kakasat, iso da ito ay sarsarita na dati maysa ti panagpipinisi ti tinapay. Panagkikinararag, panagdengeg ti mensahe, na-enjoy. Kat nung may ni-enjoy mo ti agserbi kini Apo Dios, napintas, adda ka iti sibibiyag na iglesia, sa nagpapatay. Ngumno da niya, Domingo manan. Makapaturog ijay kapilya, ijay simbahan. Wow! Haang kumanga kasya. No kasya iti pampanunot mo, kahit na masawan nga adda ka iti matmatay nga iglesia. So nga dapat, kakabsat, kitaan tayo. Nyapay, panagtitipon in prayer, panagmaymaysa nga agkikinararan. So dahito masapol tayo ti panagkikinararag, kakabsat. Iti maysa ken maysa. Iti Acts chapter 2 verse 47, kastimot ti kunana, inday dayaw da ti Dios ket nagraem kadakwada dagiti amin a tao, tunggal aldaw inayon ti Apo iti gimong da dagiti tattao a maisalakan. Kita nyo ti imbunga ti fellowship, imbunga ti panagtitipon dagiti agkakawsat, makaguyugoy mo dagiti dadumang nga tattao. Makita da dagiti ragsak ti tunggal maysa, dagiti banding ti tunggal maysa, nga agtitipon gapukin ni Apo Dios. So, ayatan tayo kakabsat. Ti panagtitipon nga kastoy, praising God and having favor with all the people. So, nukitaan tayo iti natay nga iglesia, kuna na ito'y nabanlugdan nagdaydayaw kini Apo Diyos. Imbes nagdangag da iti mensahe, ken dagiti kankanta nga na espirituan sa bali. Love songs, hamagiti nga dakas dagitoy. Ti pagayayat nga dangdangan dagiti nainlubungan nga sitwasyon. Handa nga pagananon dagiti na espirituan na umadan. Amuyo da Pablo kini Silas. Idi nabalod da gapu iti panangas kasabada, adaday uneg ti pagbaludan. Muyo uri no nakagalot da, nakaangkla dagiti saka da, ta kasla Bartolina ti ayan da Nagkankantada lat tayo uneg ti pagbaludan. Nagkankantada, nagdaydayaw da kini Apo Dios. Amoy ti imbunga na dayto naging ginag dayjay uneg, naging ginag nga talaga. Gapu di pa nagkankantada. Napagka dagiti kawar. Uray dagiti kandabo dagiti pagbaludan na napagkaamin dagito So nga dayay gwardiya kay na patayon ti baginang impukaw ni Pablo, saan mo dang ranggasan ti bagin? Adda kami amin dito Kasi iso ti mang sungbat no da makalibas nga balon. Dayay ti narigat. Iso nga kahit na napatayon ti biyag na ngumno itultuloy tayo mabasaan dito dito nga jail guard ti pamilya na isalakan da gaputa dinengeg da ti mensahe ti Apo babaan kini Pablo. See, kita nyo dito kakausan. So nga oras sa dinno ti ayan tayo, idaydayaw tayo lat na ni Apo Dios. Iso nga masapol nga nasiririing tayo. Masapol nga dayjay riingon tayo ti iglesia nga ayan tayo. Masapol nga dayjay aktibo tayo. Naragsak tayo nga daydayaw tapno saan nga ibaga ti Apo nga natay tayo. Iti panagserbi agsipod ta dayjay awanan ka iti ragsak nga daydayaw. Nanda tayo, naragsak tayo, gaputa, at tuwing nga siraragsak tayo nga mangsusurot, iti pagayatan ti Apo. Mauti, dito kitaan tayo dito the Lord's prescription to a dead church or dying church.
Anyamot ti prescription na dayay nya ti panakailokano na daytoy kasla kumano anya ti kayat nga ibagati Apo kanya tayo nga aramidan tapnon itikas ta rumegta tayo. Di Revelation chapter 3 ag subli tayo iti na ibasa verse 3. Anya ti kunana dito ngay ngaron daytoy tibilin ti Apo laglagipem dagiti nasursuro ken nangag mo. Ayan, dayay ti ibagbaga na. Be watchful. Masapol nga naridam ken nasipot tayo. Masapol nga naridam tayo. Kat riingan tayo dagiti maturog nga iglesia. Riingan tayo dagiti maturog nga pamati tayo kini Apo Dios. Di Ephesians chapter 5, kastuiti ko na, verse 14, hinggang 16, gapuna masasao, agriing ka si kaamat maturog, kat bumangon ka iti nagtutungaan dagiti natay, kat lawagan na kanto ni Kristo. Kitaan yung rod, asi anad, no kasano ti panagnayo, saan akasla nakunen, no dikit kasla masirib, nga kailalaan nyo ti gundaway, panagaramid, tinaimbag, tadagiti al-aldaw dakesda. So ngiti daytoy nga gundaway kakawsat. Sapay kuma tang makita tayo, agriing tayo, agridam tayo. Tapnon ni Apo Dios siraragsak nga mangkikita mo't kada tayo nga siririing tayo. Anya pa iti kunana di verse 2 kay kung ulitin di verse 2 isot gapuna nga agriing ka ket papigsaem ti addapay ken kasakbay amatay ka amamin pinsan. Sakbay nga pumanaw tayo iti daytoy nga lubong makita kumamot ni Apo Dios day kinaaktibo tayo nga agserbi ken ni Apo Dios. Ket kang kanayon kuma nga laglagipon tayo dayjay inawat tayo kini Apo Dios. Amoy ti kuan nagayam daytoy kakawsat. Mabalin nga ma-erase tinagan mo iti listaan ti biyag wenno iti libro ti biyag. No kumapoy ti pamatin ket pagpanawam daytoy nga pamatin iti Apo mapukaw ma-erase ti biyag mo saan ka nga makastret iti biyag nga agnanayon. So nga agbabawi tayo, so tay kunanon lang itoy verse 3 agbabawi tayo ket aggaramid tayo kadagiti pagayatan ti Apo. Itungtuloy tayo nga iserbi ti biyag tayo tanag. Kari ni Apo Dios kada tayo kakawsan. Ada biyag nga nanayon, ada reward tayo. No agtultuloy tayo nga agserbi iti Apo. Alawen nga